O, U. Wow. Ha? Ha. O, ha. I, ha. Ba, ha. Ha, ba. Ha, ka. Ha. Oh, next. Very good. E, I, O, U. La. La, ba. Ba, la. Ka, la. Ba, la, ga. Ga, la, ba, da. Very good. La, ba, ha. Tama. La, la. Galing. Oh, next. Mami, momu. Malang. E, I, O, U. Ma. Doon ka na tumingin sa binabasa mo. Doon ka tumingin. Ma. Da, ma. Ma, da. Ma. Ha, ba. Ma, ba. Oh, next. Ayun pa sa baba. Dito mo kasi para kita mo. Oh. Ma, ha, da, ga. Ulit. Ma, ha, la, da. Very good. Next. Na. E, I, O, U. Na. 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 Ma, na. Yan ako nagmana. Ki, papa. Oh, sige. Ga, Na. Sunod. Sabi, sino gagana? Sino? Oh, sige. Read na para maganda. Next. Na. Ito. Oh, yan. Dyan. Na. Ma, ga. Oh, next. Ayusin mo. Ma, Na. da, la. Very good. Oh, next. Oh, pa na. E, I, O, U. Pa. Apa. U, pa. I, pa. Pa, la. Pa, la, ka. X. X, Oh, yan na. pa, na. Pa. E, I, O, U. La. Ano yan? Ha. Pa, ra. Ha, Na. ra. Pa, ra, da. Ba, ra, ha. Galing. Next. Pa, Ano yan? la, ra. Pa, Ano yan? La? ma, Lam? Lam? lam, ma, Walang ma. Lam lang. Lam? lam. Nasaan lam? Lam. Lam,
Ito Ma. na. Ito, lam. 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 Oh. Basa to. Lam. Lam. Mm. Ma. Pa. Ra. Lam. Lam. Pa. Pa. Ra. Ra. Mm. Sa si sa su. Mm. Sa se sa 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 sa. Saba. Sapa. Ba. Sa. Mm. Sa. Sa. Ga. Nga. Nga. Mm. Ha. Na. Ha. Na. Na. Sa. Ka. Sa. Ma. Very good. Mama. Mm. What is this? Read mo yan. Dun ka. Sa. Ay? Ta. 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 Mm. Next. Ta. Ta. Hindi ko makunan kasi nakaganon. Oh, yan. Ta. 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 Oh. Ta. Sa. Ta. Ba. Ba. Sa. Tayo ni ba? Ba. Ta. Bata. Ma. Sa. Ta. Mm. Uhi. Nasa ta tayo. Ma. Ta. Ta. Ma. Ta. Na. La. La. Ma. Tala. Tala. Oh. Dito tayo. Oh, ito na. San. Yan na po. Oh, sige, read mo na yan. Ito. Opo. Dito po tayo start. A, E, I, O, U, K. Ba, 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 ba. Ka, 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 ka. Mm. O, ka. U, ka. I, ka. Mm. A, ba, ka. Galing. Ba, ka. Oh. Ka, ba. Very good. Ang galing na ni Liam. Oh, next. A, E, I, O, U. Ba, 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 ba. Ka, ka, ka. Da, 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 da. Mm. A, da. Mm. E, da. O, da. I, da. Ka, da. A, ba, ka, da. Wow. Very good talaga. Galing na magbasa. Oh, next na tayo. Dito na tayo. Tama na po. Basa na lang. Malapit na tayo matapos eh. Da, de, da, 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 da. Da, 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 da. Ga, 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 ga. O, ayusin mo para tapos tayo. Aga. I, u, ga. Da, ga. Daga, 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 O, daga. next. Uy. Next na. Da, ga. Mm. Ga, Ano? ga. Dito muna tayo. Ba, ga. O, next. Ga, ba. Talino. O, next na. Ano ba yan? Ha. O, huwag mo lagay yung paa mo. Hindi ganyan pagbabasa. Ha, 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 ha. A, ha. U, ha. I, ha. Ba, ha. Ha, ba. Ha, ka. Ka, ha. O, next. La, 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 la. La, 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 la. Mm.
A, ba, la. Next. Akala. Daga. La. Laga. Dito ka na. La. Ba. Doon ka Ka. kasi tumingin. Ulit. La. Laga. Kasi kung saan nakatingin, sige, yan ang basahin mo. La. La. Ba. Da. Very good. O, next. La. Ba. Ka. Ano yun? Ha yun, di ba? Ulit. La. Ba. La. Ha. Ha. Ay, bakit ganon? Ulit. La. Ba. Ha. O, next. Dala. Ano? Ala. Diyan ka tumingin para tama basa mo. O. Ma. Ma. Da. Ma. Ma. Da. Ma. Ha. Ba. Ma. Ba. Ba. Next. Ma. Ha. A. La. La. Ga. Ulit. Ma. Ha. La. Ga. Very good. Ganda niyan. Ha. Na. Na. I. Na. U. Na. Ma. Na. Da. Na. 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 Ma. Da. Na. Da. Da. La. La. Ulit. Ma. Na. Na. Da. Na. La. La. Ulit nga, be. Very good. Na. Na. Da. Ito. La. La. Nilaglag mo yung mouse. Likot mo kasi. Sorry. Pa. A. Pa. U. Pa. I. Pa. Hindi ko makita. Ulo mo. U. Pa. Pa. La. Pa. La. Ka. Sinong palaka? Ang sabi ng palaka? Ang sabi ng palaka? Yay. Hindi, oh. Oh, next. Pa. Na. O, read pa. Pa. Na. Next. Pa. Pa. Sinong papa mo? Ni Papa Jun. Pogi ba yun? Opo. Sus. Tama na po. Oh, what is your name? Oh, look at me. What is your name? Pada. Name? Anong name mo? Liam. Oh, where do you live? Palada. Wala na. Palada, Basuela City. Oh, hi ka na. Hi. Hello. Ako si Liam. Kiss tayo. Nagwa ko.